Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Ті верманныд миян сёрниӧ пырӧдчыны, миян дорӧ шыӧдчыны. Но а талунъя миян гӧсть, час ме тіянӧс тӧдмӧда, тайӧ Октябрь шӧринын культура юкӧнӧн веськӧдлысь Зоя Алексеевна Корнилова. Зоя Алексеевна, бур лун. Бур лун. Рад тіянӧс аддзыны миян студияын. Ӧти-кӧ. Мӧд-кӧ. Вот юнь помасьӧ. Юнь помасьӧ. Июль. Миянӧс виччысьӧ июль. Сійӧ лоӧ, наверно, жарджык, зэртӧмджык, гашкӧ, да, ме ог тӧд. Вот. И зэв любӧ сёрнитны июль водзвылын. Видзӧдӧ, весиг ті еджыд паськӧм локтӧ, а ті то кутшӧм мичаӧсь. Вот гожӧмыс татшӧм и должен лоны, вот кыдзи ті. Гӧрд да еджыда. Вот. Аски став Сыктывкарыс кутас гуляйтны паркын. И ставсӧ, мый найӧ аддзасны, вӧчинныд ті, дасьтінныд ті и нуӧданныд ті. Ме ог тӧд, сэні вот ті, мый сяма тіян пайыс, но тайӧ мероприятиеыс тіян, да, пывсяна лун то анонсируйта. Но вот висьталӧй, мыйысь тайӧ лоӧ, сэсся кысь идеяыс босьтіс, сэсся ми подробнӧйджыка сёрнитам. Но дерт жӧ, колӧ шуны, мый став тайӧ уджсӧ котыртіс Октябрь шӧринын уджалысьяс котыртісны, ставӧн зілисны, коді мыйӧн вермис, кодъяскӧ вӧчисны концертнӧй программа, кодъяскӧ вӧчисны, кутшӧмкӧ чукӧртісны йӧзӧс, кодъяслы эськӧ тайӧ бы вӧлі мероприятиеыс интереснӧйӧн, матысӧн, радейтанаӧн, кодкӧ зэв ёна радейтӧ пывсьыны, гашкӧ. Ага. Даже татшӧмыс зэв уна йӧз. Код нӧ миян оз радейт эськӧ пывсьыны? Гежӧда татшӧм мортсӧ позьӧ казявны, коді эськӧ эз радейт пывсьыны. И дерт жӧ, таысь чужис мӧвп миянлы гижны неыджыд сэтшӧм грант, «Пывсян лун» фестиваль йылысь. Грантсӧ ми вӧзйим Сыктывкарса культура юкӧн администрацияысь культура юкӧнлы. И найӧ шуисны, мый тайӧ зэв бур мӧвп. И тадзи миян кыдзкӧ водзмӧстчӧмыс. Пывсьӧдны йӧзсӧ важӧн нин коліс. Да. Но вот видзӧдлӧй. Пывсян лун Сыктывкарын, да? Но пывсяныс кӧть лоӧ збыль вылас? Пывсяныс лоӧ, да. Кутам пывсьыны. Пывсьыны. Дон босьттӧг. Кар шӧрын пывсьыны, дон босьттӧг. Ю бокын. Да, ю бокын. Да. Позьӧ весиг веськыда сэсся суныштны, котӧртны. Оз, сэні пӧдса. А, пӧдсана. Сунласяніныс пӧдса. Пӧдсана. Да, да. Ну ладно, ог кутӧй нарушайтны, но пывсьынысӧ позяс. Да. Но а кыдзи позьӧ пывсьыны? Сэн некутшӧм пывсян абу, кыдзи пывсьыны? Клуб, коді шусьӧ «Здрава», найӧ вӧчӧны сэтшӧм мобильнӧй пывсян, сэтшӧм палатка сяма пывсян, кӧні сулалӧ кӧрт пач, эмӧсь изъяс, и найӧ весиг отсалӧны, пывсьӧдӧны, и сы бӧрын юктӧдӧны весиг чӧскыд самӧварысь чайӧн. Да. Вот. Ме сьӧкыд сійӧ, ну, в смысле, мен сьӧкыд весиг тэ кыдз бы гӧгӧрвоан, кыдз сійӧ кутас вӧчны, да, сійӧ ортыс мунӧ кӧлуя, да, сійӧ гуляйтан кӧлуя, и друг пывсян, и окота, да, шуам, и сэсся мый сэні, пырӧны ставӧн, и нывбабаяс, и... О, сэні ӧтикӧн, ӧтикӧн пырӧны. Ӧтикӧн, ӧтикӧн. Да, ӧтикӧн, ӧтикӧн. А, пывсьӧдасны. А кутшӧмкӧ традиция серти, или сідз пывсьӧдасны, да, или юктӧдасны, сурӧны ещӧ? Налӧн сідзи шусьӧ клуб правильного питания. Налӧн сэтшӧм, да, налӧн сэтшӧм аслыспӧлӧс сэтшӧм технологияяс, коді, гашкӧ, миянлы абу ёна и тӧдсаӧсь, кыдзи найӧ пывсьӧдӧны, ми сӧмын аски сійӧс видзӧдлам и тӧдмалам. Окота нин видзӧдны пывсянсӧ, вот мен, шуам, да, интереснӧ видзӧдлыны мобильнӧй пывсянсӧ, в основном и мукӧд пывсянсӧ ми тӧдам, сійӧ и сьӧдсӧ, и еджыдсӧ, и быдторсӧ, да. А вот медым сідзи локтін да вӧчин пывсян здукӧн, да, вот сійӧ интереснӧ, конечно. Сідзжӧ лоӧ мӧд пывсян, тайӧ сійӧ йӧз, кодъяс, шуам, ветлӧдлӧны дыр, вӧралӧны, вӧр-ваті ветлӧдлӧны. Сэтшӧм аслыссяма тшӧтш мобильнӧй пывсян, кӧні мангалын шондӧны изъяс, изъяссӧ пыртӧны, И сэтшӧм тоже аслыссяма, чумсяма пывсян. А ме тайӧ тӧда, забыль, кор ми Уралтӧ ветлӧдлім. Да. Да, сэні ведь пывсьынтӧ век окота жӧ тоже пӧсявлан, да, быдтор да, да, кынмывлан ёна сэні. И вот вӧчлісны миянлы гозмӧдысь вот татшӧм торсӧ, мый сійӧ ломтасны перво изсӧ, а изыд сэні уна. Да. Да, изсӧ донӧдасны, сэсся биысӧ кусӧдасны, да, ваймӧдасны пачсӧ, сійӧ горсӧ. Сэсся сы вылӧ, но быттьӧ сы вывті ӧшӧдасны тент, палатка, да, палатка. Да, да, да. И всё. Да. И вайӧд сэні пӧсьны, и зэв бура, зэв на жаритӧ бура. Да. Вот татшӧм сяма мӧд пывсян, но тані огӧ кутӧ лэдзны пывсьыныс, сӧмын позьӧ видзӧдлыны петкӧдлӧм могысь, да. Но ӧти-кӧ пывсьӧдасны, но тайӧ абу на ставыс, сы вӧсна мый фестиваль. Фестиваль сідзи сійӧ гӧгӧрвоны позьӧ сідзи, мый сэні уна тор позьӧ ас аддзыны, сідз? Да. 12 чассянь лоӧ зэв ыджыд концерт, ага, кытчӧ пырӧдчӧны и миян Коми Республикаын районса гӧсьтъяс, участникъяс, творческӧй коллективъяс, кодъяс локтӧны районысь. Сідзжӧ миян, гашкӧ, сэтшӧм эм специальнӧй гӧсьт, ыджыд гӧсьт, кодӧс ми виччысям Марий Элысь. Тайӧ народнӧй фольклорнӧй коллектив «Ушанлык» шусьӧ. Найӧ тшӧтш жӧ локтӧны сьывны, йӧктыны сцена вылын Киров нима паркын. В общем, хедлайнерыс лоӧ, наверно, Марий Эл. Да. Этійӧ, и кор тайӧ ставыс заводитӧ и кытчӧдз тайӧ мунас? Праздникыс заводитӧ 11 чассянь и лоӧ 8 час рытӧдз. Ага. Парк. Да, парк. И пыр кутасны и пывсьӧдны, и сьывны. Да, пывсьӧдны и сьывны кутасны пыр. Сідзжӧ лоӧны мастеръяс, кодъяс кутасны вӧчны быдпӧлӧс мастер-классъяс, вузасьны кутасны сійӧн, мый найӧ вӧчӧны эськӧ тайӧ тема вылас. Пывсянын кӧшъяс, ага, кутшӧмкӧ паськӧмъяс, коланторъяс, кодъясӧс ми пыр босьтам пывсьыны. Да, мый колӧ, мый колӧ пывсянын, да. Да, интереснӧй тор. А кутшӧмкӧ торъя сёян, юан, да. Сёянсӧ, гашкӧ, оз сёйлыны баняас, а вот юан торъяссӧ тоже лоӧ? Ну, тайӧс ми эг на мӧвпыштлӧй. Ну, коді ваяс, сійӧ ваяс. Да. Да, сідзкӧ гажа лоӧ, мед эськӧ поводдяыс, ог тӧд, поводдяыс зэра кодь неуна, ог тӧд, мед эськӧ... Ну, кӧсйысим да, сэсся вӧчам нин. А дерт нин, он вешты. Да, он нин сэсся. Но вот и бурджык лоӧ пывсьынысӧ, кор сійӧ кынмалыштан ли кӧтӧдыштас кытӧн. Да. Дерт, кынмалӧмыс, наверно, оз ло, но кӧтӧдыштны вермас, наверно, аски. Да, видзӧдлы. А мыйла пывсян лун? Мыйла пывсян лун, сы вӧсна мый, кыдзи ми талун уже гарыштімӧ нин, мый гежӧда аддзан мортсӧ, коді оз радейт пывсьыны. Медся ёна, коді оз радейт, сійӧ йӧз, кодлӧн кутшӧмкӧ дзоньвидзалун серти эмӧсь торъя кутшӧмкӧ... Ну да, да. Вӧзйӧмъяс. Да. Сідзи кӧ босьтны да, вот быд мортлысь юавны, радейтан-ӧ тэ пывсян, унджыкыс, гашкӧ, шуасны, мый зэв ёна радейта. И ӧнія кадӧ, кодыр сэтшӧм ыджыд став темпыс, олӧмыс сэтшӧм ыджыд ӧдӧн мунӧ, дерт жӧ, мортыслы окота кытчӧкӧ сюйны юрсӧ, мед эськӧ сылы вӧлі шоныд, мед эськӧ сылы сёрнитны аслас лолыскӧд, мӧвпъясыскӧд. И тайӧ збыльысь иныс, гашкӧ, пывсян. Кабинет психологической разгрузки. Да. А тайӧ тшӧтш эм пывсянас, психологическая разгрузкаыс, потому что мортыс, кодыр пывсьӧ, сійӧ сёрнитӧ аслас лолыскӧд. Сійӧ дзоньвидзалун корсьӧ, сійӧ корсьӧ кутшӧмкӧ томлун, сійӧ мусаммӧ. А комиӧс тай шуӧны, меным пӧ некутшӧм косметолог оз ков, ме пӧ пывсянӧ ветла, чужӧмӧс пӧ пывсьӧ да, пета пӧ дзик пӧ том морт. А сыын, дерт жӧ, эм кутшӧмкӧ вын. Вот. И тай. Да, а мыйла буретш вот июль заводитчигӧн? Но мыйла ми бӧрйим тайӧ лунъяссӧ, сы вӧсна мый миян регыд нин лоӧ выль корӧсьӧн мыссян лун, тайӧ Иван лунын пыр коми йӧз мыссьӧны, пывсьӧны выль корӧсьӧн. И тайӧ сэтшӧм аслыссяма зэв ыджыд праздник сиктъясын. И зэв ыджыд, гашкӧ, абу грекӧн, а зэв сэтшӧм ыджыд тырмытӧмторйӧн лоӧ, мортыс кӧ оз пывсьы именно Иван луннас выль корӧсьӧн. И сы вӧсна и бӧрйим сэтшӧмджык лунъяс, кодъяс эськӧ матынӧсь Иван лун дорӧ. И дерт жӧ, и концертнӧй программаыс, и став программаыс лоӧны сэтшӧм аслыссяма обрядъяскӧд, коми обрядъяскӧд тӧдмасьӧм. Именно сійӧ обрядъясыскӧд, кодъяс йитчӧмаӧсь Иван лункӧд. Коми традиция. Коми традицияяс серти, да. Но этша коді тӧдӧ, ме чайта, кутшӧм традицияяс эм, да? Гашкӧ, бӧръя традицияяс тӧдӧны. Например, да, выль традицияяс, мунны 31 декабря, да, да, сійӧ кино бӧрӧ. Да, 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 тайӧ выль традиция, да. А эм важся традицияяс, кодъяс вӧліны комияслы. Вот сы йылысь кӧ сёрнитны, но вот тэ шуин ӧтисӧ, да, грек ловӧ, тэ кӧ Иван лун вылӧ он пывсьы, да. Выль корӧсьӧн. Выль корӧсьӧн, да. А вот збыль сідзи эм, сиктӧ сӧвет кадӧ, кор ми овлім, да, но сэки кутшӧм этія грекъяс йылысь сёрнитӧм вермас лоны, да. Но ме помнита, вӧчасны вӧлі корӧсь, и сейчас этша ещӧ на кӧрталасны этія, сійӧ цветтӧ тай. Купальнича. Да. Купальнича. Да, сійӧ купальничаӧн шуӧны, да. Вот. И ещӧ на кутшӧмкӧ, но, ог тӧд, Пелысь ещӧ пуктывлӧны корӧсяс. Ньӧръяссӧ, да? Да, ньӧръяссӧ. Но тайӧс пуктӧны сӧмын Иван лун вылӧ. Ага. Сы могысь, мед эськӧ пелысь, мед эськӧ корӧсьсӧ мичмӧдны, мед сійӧ вайис дзоньвидзалун. Но и дерт жӧ, тайӧ зэв ёна ӧшӧдіс челядьӧс, мед челядьыс радейтасны и тайӧ праздниксӧ, и тайӧ традицияяссӧ. Тайӧ вӧлі зэв сэтшӧм ӧшӧдана торйӧн, мед челядьыс, ну, гашкӧ, вуджӧдӧны ӧтик поколениеысь мӧд поколение став тайӧ традиционнӧй тӧдӧмлунъяссӧ. И ещӧ ведь этія, сэки корӧсьсӧ быдӧнлы сетӧны, да, и челядьыслы аслас корӧсьсӧ сетасны, да? Да. Тайӧ сӧмын Иван лун вылӧ, гашкӧ. Водзті жӧ семьяяс ыджыдӧсь вӧліны. Пывсьылісны ӧтик корӧсьӧн. И тайӧ вӧлі дзик ыджыд корӧсьӧн, ыджыд корӧсьӧн, да. И сӧмын Иван лун вылӧ быд мортлӧн, кагалӧн, верстьӧ мортлӧн вӧлі аслас корӧсь. Пывсьӧм бӧрын, дерт жӧ, но и пывсигас вӧліны тшӧтш асланыс традицияяс. Но став традицияяс районъясас, дерт жӧ, торъялӧны. Миян, шуам, Сыктыв районын пывсигас вӧлі и бӧрдӧдчан кывъяс, и молитваяс вӧліны, и, кыдзи сійӧ, сглаз, син, кыдзи сійӧ шусьӧ? Лёк синъясысь сэтшӧм вомдзалӧмысь. Вомдзалӧмысь, да. Аслыссяма сэтшӧм кывъяс шулывлісны пывсигӧн. Вот, татшӧм ногӧн. Традицияяс, дерт жӧ, уна. И колӧ шуны, мый сэтшӧм сійӧ традицияясыс, дерт жӧ, аслыспӧлӧсӧсь, и найӧ зэв нимкодь, мый найӧ ведь век на олӧны сиктъясын, век на олӧны йӧз костын. Ӧнія кадӧ мунам сикт кузя да позьӧ на казявны и заборъяс вылын ӧшалысь корӧсьяс, крыша вылын куйлысь корӧсьяс. Тадзи вӧлі водзті гадайтчылӧны. Збыль али мый? Да. А ме чайта, кодкӧ гажа юрӧн шыбитӧма. Пывсьӧм бӧрын вӧлі мунӧны ю дорӧ, и мортыс шыбитӧ юас ассьыс корӧсьсӧ, и корӧсьыс кӧ мича кывтӧ дыр, сідзкӧ сійӧ кутас дырна овны. Всё, спокой. Да. Всё, спокой, да. Но а корӧсьыс кӧ вӧйӧ, тайӧ абу бур водзын. А, ну да, татшӧм шусьӧ вӧлі мый этія. Кыдзи мый артмас, да. Но та йылысь ми сёрнитам буретш, вот воим кутшӧмкӧ татшӧм торъясӧдз, кодӧс магическӧй кутшӧмкӧ или сакральнӧй торъясӧдз, да, и вот зэв интереснӧ сёрнитны. Вот ми пывсяныскӧд мый йитчӧма. Но ӧні ми просто коставлам да сетам неыджыд реклама, ещӧ водзӧ сёрнитам сійӧ вот буретш как раз коми пывсян йылысь. Видзӧдам реклама. «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын. Ме эськӧ содтыны жӧ кӧсъя. Миян вот талун бӧръя передача тайӧ сезонас, сэсся ми неуна коставлам, шуам, тӧлысь кык кежлӧ. И сентябрын бара «Юрган» заводитас петкӧдлыны оригинальнӧй программаяс, «Ми тані олам», тоже оригинальнӧй программа кутас петны. Но нӧшта кӧсъя шуны тіянлы, мый ми некымын, ну, шуам, ӧні корсям уджалысьясӧс, выль уджалысьяс, корреспондентъясӧс, кодъяс комиӧн вермӧны нуӧдны программаяс, вӧчны программаяс. Та вылӧ оз ков кутшӧмкӧ специальнӧй журналистскӧй образование, колӧ сӧмын лоны бакалавриат помалны либӧ магистратура, сӧмын, вот, высшее образование. И коми кыв колӧ тӧдны. Сэсся тіянлы позьӧ миян дорӧ волыны, звӧнитны, гижны миянлы, сёрнитам. И, гашкӧ, мыйкӧ тіянысь и артмас, ті кӧ корсянныд удж. Вот. Сэсся мый, сэсся мый, та бӧръя передача, сы вӧсна ме ставсӧ кӧсъя сигӧртны миянлысь, став сёрнияссӧ, став выпускъяссӧ. Но и нӧшта, талунъя гӧсть йылысь. Ми сёрнитам талунъя гӧстькӧд, а тайӧ Зоя Алексеевна Корнилова, коми пывсян йылысь. Пывсян лун йылысь, коді лоӧ аски Киров паркын, Сыктывкарын. Сідз? Да. Да, Зоя Алексеевна. Вот ми висьталім сійӧ лоӧмтор йылысь, но ми просто ӧні сідзи нӧшта ӧтчыд анонсируйтам, мый аски 11 часын воссяс сійӧ праздникыс. Но вужъясыс пывсян луныслӧн, да, сійӧ. Вот воам водзӧ. Комияслӧн пывсян, сійӧ стрӧйбаыс, да, абу сӧмын сійӧ стрӧйба, кӧні мыссьӧны, сідз. Наверно, зэв уна тор йитчӧма пывсяныскӧд комияслӧн. Комияслӧн, гашкӧ, и олӧмас став сэтшӧм ыджыдджык юкӧнъясыс йитчӧмны пывсянкӧд, ведь и невестаӧс нуӧны пывсянӧ, и кагаӧс мыссьӧдӧны. Мыйла невестасӧ нуӧны пывсянӧ? Мый сэні сыкӧд вӧчӧны? Водзті вӧлі тшӧтш жӧ бӧрдӧдчӧны сэні невестаясыскӧд, да. Кага кӧ чужӧ, кагатӧ, дерт жӧ, мыссьӧдлӧны, да, пывсьӧдӧны. Пуз чужӧм кагасӧ эськӧ чайтчӧ, но, том мортлы, том морт кӧ эськӧ думыштас, мый ті вӧчанныд ичӧт кагаыскӧд пывсянас. Да. А сійӧс пуз чужӧмсяньыс ведь зэв ёна пывсьӧдлісны, вайӧмсяньыс. Мыйлакӧ? Сы вӧсна мый и ӧні сиктъясын сэтшӧмыс век на эм, чайтчӧ, мый кагаыслӧн кучикас эмӧсь лов гӧнъяс, найӧ зэв чорыдӧсь чужигас. И тайӧ чорыд гӧнъясысь медым бы мездысьны, кагасӧ мавтлісны нывбабалӧн йӧлнас, мам йӧвнас. Ага. Вот. И сійӧ велкйылісны еджыд, шуам, кутшӧмкӧ дӧра торйӧн и пывсьӧдлісны, мед эськӧ тайӧ чорыд лов гӧныс эз мешайт кагаыслы узьны. Татшӧм сяма уна пӧлӧс, шуам, чудеса торъяс эмӧсь. Ок, и збыль абу, ага. Вот колӧ шуны, мый и чужигӧн мортӧс нуӧны пывсьыны, и верӧс сайӧ петігӧн. И весиг, А вот ми сейчас сэтчӧдз воӧдчам. Просто менам ӧти тӧдса вӧлі бурдӧдчысь деревняын. И сійӧ шуӧ вӧлі, мый ДЦП-ын одзжык вӧлі висьны, сы вӧсна мый чужигас, ну, кыдзкӧ вӧлі сэні малаласны, мыйкӧ вӧчасны, и мыйкӧ сылы колӧ зэв ӧдйӧ правитны. Вот, и сійӧ пывсяныс пӧ отсалӧ. Ок, тэ сідз абу, но сійӧ мен висьталіс тадзи. Да, ну вот, ӧні, вот чужӧм кагаяс йылысь ми сёрнитім, да, вот тэ водзӧсӧ. Но и дерт жӧ, шуам, мортлӧн кулӧм дырйи, дерт жӧ, кулысьсӧ мыськывлісны пывсянын. И Сыктыв районын миян, пример вылӧ, эм сэтшӧм тор, мый майтӧгсӧ, тайӧ, ну, медся ёнасӧ хозяйственнӧй мыло босьтлывлісны, мед сійӧ вӧлі выль, магазинысь сӧмын ньӧбӧм тор. И кодыр тайӧ майтӧгнас мыськывлісны кулысьсӧ, майтӧгсӧ эз шыбитлыны. Тайӧ майтӧгсӧ колӧ вӧлі видзны шкапъясын, кутшӧмкӧ керка пельӧсъясын, медым бы сэк, кор семьяын или рӧдын, кор кодікӧ висьмӧ, тайӧ майтӧгнас мыссьывлісны сы могысь, мед эськӧ бурдны. Татшӧм торъяс тоже вӧліны. А вот мӧдар, да, чайтан, мый мыйкӧ мӧдтор, а тані вот кулӧм мортӧс мыськалӧм бӧрын сійӧ отсалӧ ловъя мортлы. Да, тадзи эскывлісны, и тайӧ збыль. Тэнад гортын эм татшӧм майтӧгыс? Менам эм куим. Куим, да. Да, интересно. Интересная традиция. Кутшӧм ещӧ традицияяс вӧліны? Но бурдӧдлісны, ми сійӧ тӧдлам, да, бурдӧдлісны пывсянын тоже. Веськӧдлісны мортӧс, да? Веськӧдлісны, да. Но кутшӧм ещӧ вӧліны традицияяс? Пывсян лун, Иван лун, тайӧ, дерт жӧ, вӧлі медся ёна гажӧдчана лун. Пывсьӧм бӧрын, гадайтчӧмъяс бӧрын, дерт жӧ, вӧлі вӧчӧны сэтшӧм праздник, нога пызан. Ага. Кӧні вӧліны, дерт жӧ, пӧжас нянь пызан вылас. Ну, а пывсян бӧрын, мед эськӧ горштӧ неуна веськӧдыштны, сёйлісны кушман, вуштӧм кушман. Ага. Ӧні тайӧ зэв гежӧда паныдасьлысь. Ӧні мӧд курыдтор. Ӧні мӧд курыдтор, да. А водзті вӧлі сёйӧны кушман. Ну и быдпӧлӧс, дерт жӧ, суръяс, быдпӧлӧс, шуам, кутшӧмкӧ тусьяса сёянторъяс, йыла тусь и сідз водзӧ. Да, интересная традиция. Тайӧ сӧмын вот Иван лун вылас ёнджыка. Тайӧ, мыйла, быд пывсян бӧрын вӧлі вӧчӧны кушмантӧ, мед эськӧ вот пывсян бӧрас всё равно окота юны, горшыд всё равно косьмӧ. А тайӧ вот кушманыс сэтшӧм определённӧй ритуальнӧй сёян. Вот менӧ век чуймӧдліс, мыйла Иван лун, вот сэтшӧм шӧр праздникӧн лоис, да? Сійӧ гӧгӧрвоана, мый сійӧ Иван Предтеча, да, мый сійӧ йитчӧма, да, Иван Крестителькӧд. Но мыйла сэтшӧм выйӧдз ӧтияс сійӧ чествуйтӧны тайӧ праздниксӧ? Но, гашкӧ, ми войвылын олам и пыр виччысям, кор нин эськӧ сарайад ӧд пыр ӧшалӧ кос корся. Да. Зэв дыр колӧ кӧтӧдны и зэв дыр колӧ вӧчны. А тайӧ Иван лун дырйиыс чайтлісны, мый став туруныс, став пуыс збыльысь ловзьӧ, томмӧ и сетӧ медся уна вын мортыслы. И бурдӧдӧ, да, и бурдӧдӧ, и ставыс. Но и дерт жӧ, небыдик корсян, зэв чӧскыд кӧра корсян нимкодьджык пывсьыны. Но тайӧ зэв сэтшӧм сьӧкыд юалӧм. Да, сы вӧсна мый, но позьӧ сӧмын гипотеза. Позьӧ сӧмын, да, шуны, кыдзи ми чай. Да, наверное, уджъяс костса татшӧм этійӧ праздникыс. Мыйла гӧра кӧдзаныс сійӧ кольӧма. А сэсся ведь водзӧ и турун пуктыны колӧ. Да, сэсся турун пуктыны колӧ, этійӧ, Петыр лунӧдз колӧ пуктысьны, да, да. Гашкӧ, и водзӧ на ковмас пуктысьны, да. Туруныс как раз этійӧ, воӧ, заводитӧ воны, да. Вот сійӧ костас веськалӧны, сэсся вот сійӧ гуляйтӧны. Да. Ме, этійӧ, весиг тӧ чуймалі, не сӧмын ведь миян Комиын или кӧнкӧ Россияса войвылын, ме весиг тӧ Финляндияын видзӧдлі да, куим лун сэні празднуйтӧны, да, да, быттьӧ кутшӧмкӧ Рӧштво. Миян куим лунтӧ праздничайтны некор, миянлы сэсся колӧ корся вӧчны. Петыр лунӧдзыс колӧ вӧчны, а то корсяыс чорзяс, тадз миян шуӧны. А вот корӧсь дорӧ бергӧдчылам, да? Таво ме весиг тӧ, ме ог тӧд, водз заводитіс ставыс вежӧдны. И таво ме коркӧ май 30-ӧд лунӧ корӧсь чегъявлі да видлі, весиг тӧ пывсьыны, весиг тӧ эз гылав, и корӧсьыс вӧлі, да, корис вӧлі. Да. Но гӧгӧрвоана, некод татшӧм водзсӧ сійӧ оз кут корӧсьтӧ заптыны. А вот збыль вылас, вот кор комияс заптылісны корӧсьсӧ, и мыйла? Но корӧсьсӧ буретш заптылісны Иван лун бӧрас. Петыр лун бӧрас, да. Сӧмын Иван лун вылӧ вайлісны некымын гоз, мед пывсьыны сӧмын тайӧ луннас. Вот выль корӧсьсянь заводитӧ, да? Выль корӧсьсянь пывсисны, сэсся заптӧны. Да, сэсся заптӧны. Но сэтшӧм здукыс зэв дженьыд. Вит-квайт, гашкӧ, лун. Сійӧ Петыр лунӧдзыс вот. Но Петыр лун бӧрас ещӧ, может, ӧти-кык лун. А кыдзи бӧрйӧны вӧлі, кыдзсӧ? Но ми бӧрйылам вӧлі, мунам вӧрӧ, босьтам томджык кыдзпу, мед эськӧ, сы вӧсна мый ыджыд кыдзпуыслӧн ӧти-кӧ зэв вылын коръясыс, а мӧд-кӧ сійӧ зэв чорыд. Увъясыс. Да, увъясыс чорыдӧсь, сійӧ оз сетчы, оз сет корӧсьсӧ. А томджык бӧръям. Но и кыдзи менӧ дед велӧдліс, колӧ пӧ корсӧ, корӧсьыслысь корсӧ пуктывны кыв йыв вылад. Ага. Кыв йыв вылад. Вот. И шыльыд кӧ, бур корся лоӧ, гӧна кӧ, оз бур ло. Но. Да. А ме мукӧддырйиыс нарочно сійӧ бархатнӧй кодь да сійӧ этійӧ босьтлі. Сійӧ, буракӧ, лясӧ кучик дорад. Ага. Колӧ вот. А сійӧ весиг, да, сылӧн весиг кӧрыс мӧдджык шыльыдыслӧн. И сійӧ посньыдджык листа. Посньыдджык, но частӧджык сылӧн листыс. Ага. А ми ведь корсям, ыджыдджык мед вӧлі, да, сійӧ корйыс. Да, но ми, дерт, эськӧ медым сійӧ нормальнӧй вӧлі, сійӧ оз медшӧм вытшкысь, мед абу колля, да. Но кутшӧм районын кыдзи, ми коркӧ Ижмаӧ мунім, найӧ, видзӧда, ставныс вӧчӧны колля, колля корысь. Мися, кыдзи сійӧ тіянлы оз дой, а найӧ шуӧны, мый налӧн вот татшӧм ногӧн. Традиция. Да, да. Но. Кодлӧн кыдз. Да. Вот быдлаын аслас традиция. Да. Но кӧть ми, гашкӧ, висьталісны тіянлы, мыйла сідз вӧчӧны. Но вот, видзӧдлы, сійӧ перйӧны сэсся корӧсьсӧ, да, заводитӧны перйыны и кутшӧмкӧ кадӧдз, сэсся водзӧсӧ оз нин позь, а да? Нет, водзӧсӧ позьӧ, шуам. Но сійӧ вермас вижӧдны и кутас киссьыны корйыс. Да. И чорзьӧ, и чорыд лоӧ корсяс. А мый та гості аслыд заптылан? 20 сайӧ. 20 сайӧ ӧти морт вылӧ. Да. Но абу ӧтик. Абу ӧтик. Но мися, мый та мунӧ тіян ӧти морт вылӧ. Но 20 сайӧ миянлы тырмӧ. Тырмӧ. Да. И кор сійӧ пыран, кӧні корсяс ӧшалӧ. Ага. Но сэні, конечно, чӧскыд дук. Сійӧ вот вунӧдны позьтӧм. Гашкӧ, кутшӧмкӧ челядьдырся казьтылӧмъяс, кор сарайын ӧшалӧ зэв уна корся гоз. Тайӧ вунӧдны позьтӧм кӧр. Да, нӧшта ме тія, менам памятьын сійӧ серпасыс, кыдз тай бабъяс пукалӧны, да. Тарзьӧны, да, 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 быдӧнлӧн зэв ыджыд чукӧр, корӧсь чукӧр. И вот найӧ сёрнитігмоз, сійӧ, тія, корӧсьяссӧ гартлӧны. Эшшӧ оз быдӧн куж на гартнысӧ. А, да? Колӧ эшшӧ кужӧмӧн на сійӧс гартныс. Ну, мед вот сійӧ оз разав. Да, да, да. Мед сійӧ косьмигас оз чин. Листыс косьмӧ, и кӧртӧдыс вермас разавны. Тані. А ті кӧрталан сійӧ жӧ ньӧрнас? Али водзті вӧлі сійӧ жӧ ньӧрнас кӧрталӧны. Сійӧ жӧ ньӧрсӧ вӧсньыдиксӧ сюйӧны шырас, тадзи гартыштӧны и костас сюйӧны. Ӧні вузалӧны зэв бур тор, стяжкаяс. Хомут. Хомут. Да. Ӧні ставӧн сійӧн вӧчӧны, тэрыба-тэрыба. Колӧкӧ, зэлыдыштан бара, да. Да, да. Ага. Да. Но олӧмыс вежсьӧ, да, мыйсюрӧ вежсьӧ миян олӧмын. Но всё равно муслуныс баня дорас, кыдз шуасны, оз вежсьы некор. Да. Йӧзлӧн. Да, быдӧнлӧн аслас, мися, быдӧнӧс аслас, да, шуам, сійӧ радейтӧмыс, да, мыйла сійӧ радейтӧ, да, кывсянсӧ. Вот, коркӧ, кодкӧ частӧ ветлӧ, кодкӧ озджык, но вот сійӧ всё равно олӧмас быдӧнлӧн, ме чайта, сійӧ эм. Да. Да. Но вот, ладно, колӧ миянлы сигӧртны, миянлы сёрнинымӧс. Ме нӧшта на кӧсъя телевизор видзӧдысьяслы шуны, мый аски Сыктывкарын лоӧ медводдза зэв ыджыд, зэв ыджыд фестиваль, кодлӧн нимыс «Пывсян лун». Колӧ локны национальнӧй костюмӧн, либӧ чышъян, либӧ кутшӧмкӧ юр сикӧтшъясӧн. О. Тайӧ йӧзыс, кодъяс локтасны, найӧ кутасны, вермасны, эм позянлун розыгрышын участвуйтны, босьтны призъяс. А, вот кыдзи, зэв интереснӧй информация. Аттьӧ, Зоя Алексеевна. Ну а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миянкӧд сёрнитіс Октябрь шӧринын культура юкӧнӧн веськӧдлысь Корнилова Зоя Алексеевна. Став бурсӧ, бур гожӧм тіянлы.